Daipa maako ni Nanay Judith kan puro 4 barangay na si Ligao City, an amay na pagkagadan kan sa iyang 14 anyos na aking Sinika Opeña matapos na malamo sa salog sa nasabing lugar alauna imedyanin hapon kan Domingo, Enero 1. Istorya niya, mayo siyang pagkaisi na nagkarigo sa nasabing salog ang sa iyang aki kaiba ang mga pinsan kaini. Antes an insidente, perang bes niya man daampig sabihan ang biktima na dai maghali sa saindang residensya. Kaya labi na sa nadaan sa iyang pagkabigla kan maisiya na dai na nakukuha sa salog si Nika. Di ko man po siya pinagasultaran ma'am na regos po siya sa sulong. Naisyan ko po, ito na. May nag-adun po iding mga kes na nagasabing, Ate Judy, sindi ka ngayon na nalumos na. Kina, nagdalagan po na kami sa sulong. Ang pinsan ni Nika na si Ariel, labi man ang kamunduan sa nangyari. Di isa na kadi sinika, badakil pa mga aros na di manaram na marigos. Di man di sa barangay na bad sa ibang lugar. Irak man gandaw, mga aros dada man kamo ang muang. Sa Facebook post ni Ariel Opeña, mahiling mananaktwal na pag-rescue kan CDRRMO Ligao as nagkapilang residente sa hawak kan biktima. Sigun kay punong barangay Mariluan Toribia, haloy na siyang nagpatanid sa sayang konstituentes na delikado magkarigo sa nasabing salog. Official or magurang na gustong mangyari ito. Kaya lang, aloy mi na dyan na tataraman sinda. Bay karatula na kami dyan na bawal talaga magkarigos. Kaya lang, so mga ake, kararawan, bali pinaaranod, kaya ito so nangyari. First time ito kan ake na magduman. Sa datos naman kan PNP, inian pinakainot na naitalang insidente nin pagkalamo sa indang banwaan. Sa mga ligawenyos, lalong-lalo na po sa mga kabataan and sa mga magulang na bantayan po natin ang ating mga anak na iwasan po ang maligo sa ilog, lalo na po sa mga parting yun sa nasisi kasi may mga incident na po doon na nangyari and lalo ngayon pong tag-ulan, bigla po ang buhos ng ulan and yung baha. Dawa na nga ni mayo may kagustuhan sa pangyayari, laom kan PNP, lugod maging adal na sa mga residente sa lugar ang nangyari. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.